the whole be yare amenko correct Okomfo Anokye angasa yes bi me yare ko ho anka bi wu nsem afifiri nurses no enum bi baaye no me da ho nye wo mu nyina na ye correct e bi ye agent to families minim se baby a me kodae no ho na odae de I don't know omudi nkomo anadwa nti se baby a na me da na de achi a ye 20 a e bi a 18 no ma wu so for yin wadi a chembe 9 times somehow emra samwo wu ye so anko fra samwo esaman ama samwo anom so wonyankopon so wo se men fra samanfre yesu mpokura no na suafo de bi se ye wo a wo se saman ni nompani honam so mimu ade biara eni ho eni din TPO so a eya na no hu nyina ye moja o te say bra say de o tie no wu ye sakora na say de o tie no sa eno di pio so oba ni osu na de bi obaba bi asu no waye sei eno osu osu de one ne eka na suma se de one ne di nkomo aka na tu Ya news that del emre era edru solomunim se Ghana has say de bewie de biara da asem foforo eba beto ho ene asem aba beto ho ene chese me ohima ne magimegwa mede eba besomo na ye nyina ye nim si Confion esa abrate yi atwana nanom ewo ense do memene dai twemu ene ye nyina da dofo ni jamfo ye nyina ekoka bomu ene ekokata na chi kra na after a year no ensemble na apape apepo no emro abrate yi efri mu pe na Ghana fo akomhefo adifo status say wo mo keka o madwen NHS we ya na wasore na wabebo ne de na woko na Oboy Siki boys ye papai ne hu ye hu kakra wo industry ni modern sembi ababeto woni titel ne Okomfo Anokye teaching hospital say bia wo yare na so woni mu no te say wo da sa place we empo room kro ne ye bope enyade so beko because wono akasa yare ye no wako ho na de to no e kama say nurses for ni bi agent ya connect you mo e de ama wo family nteni ye hu so yare na wo da sa dan we mu pe na ne nurses for no omaje ho adwuma aye wo family ho asemi o de to ho stories no anaso Oboy Siki narration na doso na so sa aspect no kan ye ne ho na e draw me ohima attention na enya de se be pharmacy e wo se me fambre mahwefo no mo so ehu de e koso se ne be ya o mo so ebetimi ada o mo se no eni se bebre na sisia ye ba be discussing ti e ya na wa share dia mame na o do comment ne so e de ato ho djumedie ke sem fashion fo and also masene se me fambre mu dinner wear office wear casual wear your mo form numbers no na oni omo enchechwe nkomo bibia ebehihye yi na bibia so ai kama ya no abomidin ohima discount ka hoka e da so e betisi say hu e dia ma yenkwe na yentie Oboy Siki na wo chechwe mu e de fa si Confion yare no hwanuma NHS Okomfo Anokye nurses for a secret etimi ababe pape e womtientie first part embra ye ba mo hu second part ai no so me de be mam oyare ye na me no minim yade ne da oyare on and off okay si Confion yade ye no anya yade ne to ho bam pregubo no e bia 3 days no yare anu want to know asa ba adwuma okay sa obetina hanchere ti UGC a nti bi won mo ko adwuma no me ma pon na ma ba no abia me ye interview dia da de wa ro adwuma me pon no oti twan store na mbusa na de wan ko adwuma si me won fa me ti na de man ko adwuma ti bi 2-3 days me nko tun biu me huna na ko adwuma e bi wazo me pon adwuma na me ba me fa o mo ho na oni ho e bi wazo me fa no ho no ye adwuma enti nya de ayade ne kan no to ho we say enti akire ne bi won ma obatia na ajibe 2 weeks no ko adwuma okay ni ade eso mo ana afa ba ye adwuma ni nyina na oto say yare ben oh media de nam hu ne say na the city no bowa the city eno ba na ojira ni channel ni din company ada obowa okay so that's it do because the home fa no obowa o fa no normal ya so hu nti sa na koso nti che na mre bi ye de nam ti se o mu de kokoforia okay num ko hwe ni me mu kakra
And then in your hospital as Debbie. Sanum Kano. To Kobayan. The Sasha hospital. Say hospital. Inti Mampe Anya Isa. We are now crying and Nimuno. I am say, I say, oh, we are the end of that. Oh, Sana me, I feel the midst of 20. Say, best oh, we are the end of that. Inti, me, Menica cry, take no. La fide, me who know. O ma, o yari in Obama, me who know how me didn't come away, be a me who na no air to two blue near the near the angro. So, Tito be a make or two blue now, say, and idea on your feet. My bono, Nam say, okay. Me board that into my boy, Magi. A ground no auntie. Time one. Oboko Jean, dear. Mate. Want to so call Jean. Auntie. Okay, say, or more 5 no say, or more fetch Rick Acrano. Long face and super car said, or Conana could be a while hot dear Nanka. Say, or her so by a Nanka dear Hanubiano, a bed daddy. But I said, and no quiet say, behind my back. Into no dear name, be a phone until say, oh, catch him say, I feel the Obano. They had in one idea. To Omka say, why idea, no, I'm saying, into no so on to call Confion Anokye. The more idea. The whole be a ream in Koreano. Confion Anokye Nkansah. Yes, be me a record one can be woo. In some of you free doctors, you know, we nurses, you know, and noon be by, you know. Oh, that honor. Me that honor. Maybe say, Omo, no woman, correct. Okay. Say, I did woman, I said, there be a be agent to families. Hey, Into baby, me name say baby, I'm a call die and a honor or die. I don't know. Omu agent say, Ote Nkomobi a Chile Omu dieno. Nurses Nibino. Aha. Omu din komana jo. Samomo did that one. Ah, inti say baby, I'm a medana. Dear Chia, ye 20. It be 18. 18. No, D4. I say, the nurse need be any more, any pan who are no. Omuni mo bet and come out omu die ni na Obi ye bold kura ba me nchai. Ebe ka say bibi ta mechi ana. Nurse di. Auntie as is umu ye. Ai. Elam so bibi anta mechi. Na mso mini mkomo a omo ye dey. Omudi. Inti boy bi ba me ho ye sofo. Na me so ye elder. E wa sorry no. To ba no be chia me. Elam city avenue. The city. The adru ni di bia meti mi akọ. And I saw for Cassie David. Uncle baby, Uncle baby, Satam Luna. Okay, it's HimOboy Siki no na odi atudwa na osan ko deep kakwa echechre mwa na wojare se ne na yare ne kra esi etie na afa so ekwan ye fa so ne wo kirema hospital no anase room no ayere no koso ne ede bia se nipa enwu a na nye nipa maako
16 and na say 18 2 weeks na nipa 100 etimi efim e wo Okomfo Anokye hwa eniema ekoso se ye de wokokoto ho say kim na wobusuafo alenke ama nurses no agent of darkness and na say agent no mo lenke etu de onim say ye de waba beto sound yare na enso so no na nurses fo ne bi ye kululu anajo wo mu di nkomo kokose kwen be fa so I get rid of you any Oboy Siki twem a nurse ni ba kokora tutu ne 9 pampan e ba ne ho e bebisa ne say eden ade bibi bo ho ban ana eden ne bo ho ban se question a nurse ni etimi bisa no so ma no mo dadan na wo dem ni nyina no nkwa na etimi survive ye wono nkwa na etimi survive ensamo koso e wo wiase hwe no bia anka se we no normal thing bibi eta ye twi ye hwe embra ye ba ye besan so ato aso me yare ye no ehwi ye de mako ba bia ye be mam su free mpan so a ni anima ba si hwil ni ade meko enti adwaye ye de meko ade mi si hwil ni ade me wura adwaye mi yirim ye mienu nto mienu na de mi wura adwaye ho no ma dware me ba ku kura mu e ba ku dware me o mu wia o mu se matade wo ho a wow so just here na o mata mia be si hwil nu e ma mienu eto business e minua bi so ba hode a na minua na join omo no mo dware me bia minua baako me yire baako na baako so ba fie be ye aduane aba na omo afa me no mo ma beto mpa no so ma no so de dindindi me yare so mintimi me bia ndimi nya adwuma ma no so dindindi utimi di nkomo omo ba ti di nkomo obi tie ba mi di nkomo na me da ho ahodi ni ho bi o edu si akonwa so otimi ye dai etna da bi o twere empano na yire wo si no na ye do twere no ye do sumi ato ncha ye do sumi ato ncha de sumi ato mpade sei na atwere ho na kyese wonsa gusu sei na okasa so etimi hwe sa niema na me da ho 2 good weeks ne nipa yi wu fam sembe 100 2 weeks nipa 2 weeks na wu ye ba bia oda that one day nipa be 16 17 18 etimi wu ti more than 100 lam de to o mani se ba bia o mo de beto no me na ho bi ani se o mo yimi Kofi ena omkaya na nurse for no o ma hihye wini si no o ma yimpa baako ate no disampa no na se nurse for no eni kuma o mo daso eno mo yimpa baako ebe kan sampa no o ma nyi hadi ni bi o mo yifi baabi eno mo de be kan ho no mo de betina baako to baako so eno mo de no wani mu na me wa akiri wa no pa be so de bo ma bed nesi wonu nipa naso e ko anwumre no na e ba efileba na ayema anopa na omo de adi bi omo de sefunu ya bono sefun daka no esi trog so oba ya no yi ato no de ko go no sesi anu ataba obetwi omu nyina obu onu oba na no de onu bedi nkomo nyina nipa wa chere kura na 3 days du obetima da ho 3 days owu obi ani ho da sa place wo sorry ko fie apart from me obi amene ne da ho bia obu onu mom se yi ne ye ne koye no operation o ba ya no ma be kase owu na se ho de ho ahun se ho na ati nipa nse di for nipa mu nipa bi o sa place wo no nti since then na me kan tam se sa da we mi ngura mu da timti sa oda ha ya mesere kura no ma no me yes hu nipa so ya wuo no a enkwara nyina ye mpanyifo nko enkwara obu a obe 12 years oba obesuya na dwore saa betie mu saa miwo
obohuna na isunu mabi o wow eti brasa omo kansa asem say no omo kika ni situation ni kakra che me na so no I won't go there esa bia ho ne ne kodia nti na wonim sasa ye ho dia oma minim se ho no kodia oma eti wo maniti no na mka kire omo se mi di enu amu na me kwa akra no ti akra na me hear that interview Enti sa information we wo ho dia we wo yare ni kwan se wo ha ho kwa yare sabia because se me yare na ye de me akwa yare sabia ese ye nhwe me na eho no na me kwa kohia me wuo ye de me ama nurse ni ese nurse ni ne mfa me so na je se wonkume ene me de tena fie e de to na no mo se de senka se bio emfa so wo so because when say me call hospital na nurse ni ahwe me awo me pane ma me hoto not knowing say waje contract wo me busuafo ho we ya adisuade aye nyina da yemfa enso ye hu na yemfa nyan adisuade yenso aso so for bi a ye friend prophet Emmanuel wo kirema na si Confion saman ada ne ho adi e de akere no na ene ensem a kese so for ye hwegu wo de wo kirema si Confion wu ye wo hu no wa appear to him for 9 good times wo hu ne makoma 9 na samankon ye nyina ye ya ekwaye na se hu sa baba wo bi na wo se samankon esini so samankon ai ni so eno so no wodi emunchechemu kakwa e dia babeto wine si ama ne message so fama akabeneza ene checheku hwan ene kunsi Confion ni nyina so e wo hono yentie sofui na yenhwe no embaye ba na yasanso atwaye news the del eso so for yin wadi a chembe 9 times somehow emra samwo wuye so anko fra samo esamai ama samo anom so wonyankopon so wo se men fra samanfre yesu mpokura no na suafo ni bisanse ye wo a wo se saman ni nompeni ho na so mimu adia biara eni ho eni din TPO so a eya na no hu nyina ye moja wote say bra say do wote no wuye sakora ne say do wote no sa eno di pio so oba ni osu na debi obaba bia so no wa yesei ene osu osedu one ne eka na suma se do ne di nkomo aka na tuko obi benya won so a efrifie enti no me ye na da fie no ena akonete checheku Dr. Like oseme nka nkira mo se monhwem ho yie e wo nipa ho enye sire bia yese kire mo ena ye ne kore but Dr. Like do onto akwa I'm telling you wabo no ho ba I can tell you say opa try emfa do church na se mo ka chem se oseme nka nche na busuafo nse omonko ye samanfre na omompedie nti abrante no wi no munsi ano kwai benyansafo yebu ne be yenka da sem enka nipa no be kan nanum asem onsa samanfre ti si o omso asheda woni mo bi e wa sheda nice lady e wo gina ho e be sheda na ha na wo sisa kora be sa wodi we gimi yenyanum asem ntofo mo we speak the fact ye hu a yenkasa look at the guy talent nyame man look at how talented he is see Confion hwe so the see Confion ye talented ne hwe nanum asem ne interview ne kokuma no ye from the beginning ne hwe kwa ye fa so e de ku no wokoka ye se bibini wo hu na wo to ade na hu ye wo tie de ne maame kan ye de obedi kura no eto da bia enyame ode nyama kwachima ansa na nyama fa ma owo sa nyama na nyina yaku no eya no me ye da busuanu so mo ye bibi fa ho si Confion bra ni ada no wo hobi uhu ni me wona na abrante ne gya na osu no hwa ne girlfriend no osu menka sa busuanu nye o obi anti ase menka sa na busuanya papa dabi abusua bia anya papa na emo ne de beto nua wa busuanu na ne ye hwa so de ye ho adwuma ne bia meto abusua ye enshura onyankopon hinem kura ya abusua ya ka abusua de ne abusua gina ama oba ene berema so omude nhyiamu a de pefrim aye nipa edoso a ene yefremu abusua na abusua biara nso e wona hyase ene de abusua ne nam ne so bae de ode na abusua ne hyase de free abusua biara so wonhyira ene nome na enome no etaye 80% dan enhyira because yentanya de nyankopon pe ya wo ha bi ho a ede nipa so obi ho wo yare etwere na wo yare no ne banso ba yare twere obo a no wo yare twere ne yeseso wo a etwere ne bejai owo ye no anwu twere no but oba ne nyini ye no ono nso benya twere ene ye busua enome eye bloodline eye nome eye very dangerous nome eno no se owo a na de ne tekoe no eye two things etire exchange for inshira etobo nso mo kyerom omuniska Lamentation chapter 5 verse number 9-10 osiya januma yombone onuo ye ne yeso omumuyo ewiase na wote no awo abusua bi enti so for anase apostle Emmanuel wono so na yeti no kirema wo bia
see ene no eche ne sumasem ene eche se wetwa ne nkwa na so ene o appear to him sa no kan pada na yesesi Confion begina ho no hwe ne girlfriend nim na mso begina wo nti me sure se me so hwe manim na so hwe ne girlfriend nim no aye fold your arms no show mu se ya na wo so ne tina fe ni suo ene nam ne ni ase ache se e batatata na malam bi so ye konfu wo eye TikTok app ne so di manifest malam e chire mu a emra si Confion te ase ye no ye de ne bre no ye de ne bre ne se onye ne ho adwuma because ojama sem na wo kan ye ese si ni wo ba warifo bi e ware sa pepe ina malam no echichemu anasa Konfo chire ma na chese ne sem na wo keka ne ka me se wo no kra ene kun si Confion because se ne wo chechem se me ye de wasem breme na se wo yare bi diabetes amefa sa yare no so e de kun ne de na se wan hwa na malam si Confion wo ne ho ebon ewo yenti ono so ne sem no embre onya yi pa on se don buy na me yesa se mu minka ho asem but me kire mu ade bi Ghana for because o kan sebi mpredua obi a oni kapre obi a sebi na adwemu no ebe ko to credit 2 cedis bundle aba be di watem o social media muntie ni ye me mentan si Confion mentan akabeneza camp wofo no mentan eye gunshot mo mentan won but no crack ana me ka kire wo tie ni ye si Confion ninsem ne ba ye nyina me be ka wanze me but ma nyi sikita njiram muntie ni ye na ye awie o ya be papa akoda ntina me ka sa senwe si Confion ene eye madam bi e date ye o ye lady oni date na lady no e wo guy na wo aburuchiri guy no esendi sika bebre e be lady no na si Confion mo jedi muntie ni ye me ji ho adwuma me na me ji sa adwuma na yeye me na me yeye but me se me ye wo adwuma se me ji o picture na me ye wo adwuma ye do we na wandi bone because e de wo ma me na me hwe na yare bi wo so a me be fa so ku me ka kire wo se me hwe obi ase na o picture ma me se wadi ni bone na me hwe se ya mpara se wadi ni bone a na me hwe na wo diabetes kwa na wo so me fa so de aku me hwe na se wo yare kitu bi wo body no ho a me de mbesa kan mo na ku atwatwene okay na he say ho so and I share e dia ba no me gina we so na me de mo esi e we news there also like share na subscribe if our comment and so if at comment section we me papa mu no me je gwa pe me nya daje na ma reply mu nyina mo comment ma kankan bibia so e dia nya me hira mo na onye mo kese be share biem e we news there also nya me hira mo